Vas a centrar tu atención en mi voz y según vayas escuchándola, vas a ir dejando que tu cuerpo se vaya, poco a poco, serenando, tranquilizando. Quizás notes que te cuesta trabajo mantener tus ojos abiertos. Puede que necesites parpadear a menudo y que notes que tus párpados cada vez están más cansados y pesan más. Tanto si notas este peso como si no lo notas. Puedes darles libertad a tus ojos para que se cierren si quieren y así sentirte más cómodo, más cómoda. Y ahora vas a centrar tu atención en tu respiración. Puedes notar cómo el aire fresco entra por tus narices y te inunda el pecho. Así, profundamente. Al expulsar el aire vas a hacerlo lentamente, profundamente, hasta que notes que has vaciado el aire viciado de tus pulmones, notando cómo sale templado y cómo con él va saliendo parte de tu tensión. Y te vas sintiendo más tranquilo, relajada, más relajada. Así, respirando lenta y profundamente. Con cada respiración vas notando tu cuerpo más tranquilo, más cómodo, más calmado. Y en este estado de calma nota cómo tu cuerpo se va haciendo más y más pesado, como si se hundiera en el sillón o en la silla en la que estás tumbado. Y según notas el peso de cada una de las partes de tu cuerpo en el sillón, el peso de tus piernas, el de tus muslos y nalgas, el de tu espalda, tus brazos, el de tus hombros, el de tu cuello y cabeza. Según notas el peso de todo tu cuerpo, te vas sintiendo más relajado, más profundamente relajada, sin tensión, sin prisas. Nota cómo este ritmo de respiración, lento y profundo, te ayuda a liberarte de la tensión. Como con cada respiración vas expulsando tus tensiones y solo te va quedando una sensación de calma, de tranquilidad, de profunda relajación. Respirar lenta y profundamente es tu forma de sentirte mejor. Es tu remedio personal para luchar contra la tensión y las prisas. Y ahora que conoces cómo es la sensación de sentir el cuerpo relajado, libre de tensión, estás en disposición de detectar cualquier resto de tensión que quede en algún rincón de tu cuerpo, en tus piernas, en tus muslos, en tu espalda, en tus brazos, en tus hombros, en tu cuello.
en tu cabeza, en tu rostro. Fíjate en cualquier resto de tensión, por pequeño que sea. Esa mínima tensión va a ser la señal que le indique a tu cuerpo, que te indique a ti, que debes respirar profundamente para eliminarla, para sentirte mejor. Un cuerpo tranquilo, sin prisas y mucho mejor. Y a lo largo del día es posible que te des cuenta que estás respirando profundamente. También es posible que no te des cuenta. Eso no es lo importante. Simplemente puede que en algún momento te encuentres a ti mismo respirando lenta y profundamente. No es necesario que estés pendiente de tu respiración. Este mecanismo se puede producir de forma automática cuando tu cuerpo detecte la tensión. O también puedes iniciarlo tú cuando te des cuenta que estás en una situación que te pone tenso, como al discutir con tu jefe, al hablar con algunos clientes o cuando sientes prisa por algo. Lo importante es que sepas que tanto de forma automática como voluntaria puedes hacer unas cuantas respiraciones lentas y profundas para luchar contra la tensión y las prisas. Que en cualquier situación eres libre de disponer de tu remedio personal para sentirte mejor. Te dejaré unos segundos para que te deleites en esta sensación tan placentera antes de despertar de esta hipnosis. Ahora, con esta sensación grabada en ti, que podrá acompañarte cuando tú más lo necesites, vamos a salir de esta hipnosis. Contaré hasta 5 y cuando llegue a 5 podrás despertar. 1, 2, 3, 4 y 5.